24 ottobre 1922, i fascisti preparano la marcia su Roma, compiono saccheggi, incendi e attentati contro le organizzazioni operaie. I fascisti distruggono 726 sedi proletarie uccidendo 276 persone. Ci funt is cumpàngius Sessini Vincenzu, Murtas Angelo, Murgia Luiginu, Cireddu Srabadori, Cuccu Giuseppi, Giuseppinu Gavoi e su presidenti de sa setzioni Alberto Gavoi. Biu ca is cumpàngius funt mancaus prus de una 'orta e funt abarraus prus de dus annus chentza pagai su tanti, eus decìdiu de sciusciai sa setzioni. Biu is contus e bogadas is spesas, funt abarraus centutrinta francus e trintacincu soddus, chi is presentis 'olint usai po pagai su traballu fatu a tzia Cesira Deidda po s'arricamu de sa bandiera sociali. Eus decìdiu de torrai is documentus chi ancora depeus acabai. No eus ancora acabau e tocat a donai totu a Angelu Murtas po arreguai totu e po ddu fai biri a is cumpàngius, però sceti a cussus chi ant pagau su tanti.